BJP hapang phano phaimani ulo hapangni sebok khlanyarokni mari komikha BJP hapango phaimani ulo bukcha achuthani mari yaksi hapangni record lahi kabangko buskango agoi thangkha srangsala bogra khoro bamfroni ganobosthano okok saka kasa montrokra manik sarkar Jengferang CNG PNG nangjaknai tite gomotini dut rangmari barikha abobaino a rangmari barima rosana smart meter thepamano kebange hasti thugui chaba nongkhorkha bamfront sarang salano hastini joja thayo gonobosthan khlaikha yakchiro agartala orient chomhni bo khlaikha gonobosthan manjakha kasa montrokra manik sarkar CPM haste komthengna Jiten Chaudhary bamfront ni kauk charnai manik de yaksi teidurna milan boydo joy govindo debrai ramadas no khobe kubuni rokbo haino gonobosthano koklam narakna thai kacha montrokra manik sarkar kok khurchawi saka jada issue bo saka BJP hapang phano phaimani ulo hapangni kormachari rokni mari khaijakha BJP hapang phaimani ulo buksa achuthaini mari yaksi hapangni record no borok abone se kobangko buskango agui tlangai thangai tongo bokok silchamung rakha bania kosom tei Mojudaro hatiwo bial nukjagui tongo jerok lukorokno thokogui tongo borokni saka sentrepmung rma angalak yaksi hapangni jarani hakeragani samung kri kabiho a samungo basi wi lukorokno rejagui tongo ni koksil samung teibo samung khlaibo rangmaya hanibo saka চোখ বড় বড় লাল করে কি করে বলে থাকবে কাজ কোথায় রেগার কাজ বামফ্রন্ট সরকারের সময় 90 95 98 দিন কাজ এখন এটা 35 থেকে 35 এনেছে তাও বাছাই করার উদ্যোগ দিচ্ছে এরপরেও এরা কাজ করার পর 4 মাস 5 মাস 6 মাস বসে থাকছে টাকা পাচ্ছে না তাহলে কি কিসের ভিত্তিতে কি নিয়ে আগরতলা শহরে আসবেন আমাদের অটোরিক্সাতে আমরা কোথায় প্যাসেঞ্জার সেখানে পাবো Manik Babu asala koksil chamung rakha tabuk bharat ha kotro nangkokma sep samne slaibo gereng hamia BJP ni naikol mungo asalo bo kendrote haste hapangni BJP no kok khorsawi sakha jada issue Brief report News Today